Ka ka ti paai nyini mi nyɛ Musulimi, di nyɛla Dagba nobila. Afa kpaŋ ŋɔ ka m-bɔra ka a kpuɣi a nuhi yɛli Naawuni pala gutulu ni Naawuni ti ma li. To Naawuni ti yɛn sheei li na. Naawuni bi sheeri ti ti pini. O yɛn zaŋmi niŋ so nuu ka o zaŋ ti ti a. Lala ka Naawuni tiri o pini. To, di saha ka Savelugu Azapali n to zuɣu ni o kuliya ka ŋmali kuna. Ayo, di yɛli ka ŋmali kɔŋ daa di ŋɔ. N to bila Afa Ajura daa bela Zaamiɣu. Zaamiɣu ka o daa be. Afa Ajura ʒimi Zaamiɣu dundoli ni m-maani jiŋli maa nti nya wari baribu ni garita. Ka o bɔhi yaɣi yiŋa ni naya ka yi polo ka guŋ bili. Ŋɔ ni bɛ yɛn ni ni bɛ mɔŋ zuɣuri ata maa ka zaŋ tila gbaŋlana. Ŋmarigɔŋ di yɛli, ka Afa Ajura zaŋ tasibaha n-daa be o nuu ka o darigi chihi tasibaha zaŋ labi. Ka yɛli ni o ni yirila ankawula tuma m-bala, yirila ankawula tuma m-bala. Naawuni nyɛriba, dindali ka Naawuni nyɛba pili ni o kulahi doli zaa nyɔɣu puhi jiŋli. Ni o kulahi doli zaa nyɔɣu puhi jiŋli ka kuli yiŋa nti n-gahim la kuɣa n-sa m-puhiri jiŋ ŋɔ kɔŋko. Di saha ti ni be jiŋ shɛli ŋɔ, kɔŋ daa yi ŋma nira bee jaɣa yi gbaai nira, do shɛli daa be ka booni li bariga. Di daa yi gbaai paɣa bee n-zaŋ o chaŋ m-mɔɣi sunsuuni ti ti suɣili ka tibir o. Domi so yi wum o bɔhigu din gbaag a gba, shee yiri maa ni daa ka ti suhu ku di zaa. Di saha shee yiri maa ni suhu ku deei kɔlisi mini jaɣa ni saŋkpana ni kum di lahi ku Dagbani ŋɔ maa. Ka polo maa kpalim ka polo maa kpalim doya. Polo maa domi di saha kpiɔɣu naa mahimaŋ yi kpiɔɣu o yi bo mahigu n-di kpiɔɣu n-daa bela o sani yuŋ ni wuntaŋ ni. Ti n daa ku ʒimi ka Afa Ajuya be ka kpe ni yili ŋɔ ka pirigi namda ka lahi ka o chaɣ bi zaŋ ka kpiɔɣu naa mahimaŋ ʒi kuɣu zuɣu n-shɛrila binŋmaa. Ka Afa Ajuda ka ti ʒini n-niŋ niŋ adua ti o, ka yɛl o, Wee, naa, ni yɛn daa zaŋ kpe ŋɔ ti ma ka m me jiŋli maa. Yi me li jiŋli, bɛ bi yɛn ni Afa Ajuda jiŋli, bɛ yɛn ni Kpiɔɣu Naa Mahimaŋ jiŋli. Ŋun yɛn ti a, n ti a zuŋɔ ti a biɛɣuni. N yi biɛɣu, mani ni Kpiɔɣu gbaŋ a ŋun kpe ŋɔ ni m ba piri Yirilan, m ba piri Asambila, bɛ zaa chaŋ ti o ma. Ka ti gbila fa neesim, ka gukpɛa san daʒiɛɣu. Ee, gukpɛa daʒiɛɣu ka o tima ni ti boli kpiɔɣu naa mahimaŋ, ti ni daa pa wahu maa gari. Gumbi ni Asaka m ba kpaalan na bɛ zaa chaŋ chiyo maa, ka ti zaa dol o chaŋ, ka kpiɔɣu naa ti gbaai wahu ka o sheena n-ʒini gukpɛa san daʒiɛɣu tooni n-ŋme nupuɣu. Ka shɛli zuɣu ka bɛ boli nyin Kpiɔɣunaa. Kpiɔɣunaa Mahammaŋ ka o saɣi Mansuwa mini Kpiɔɣu zaa. Ka a ti yɛn zaŋ tiŋgbani ŋɔ ti Afa Ajura ka bɛ niŋ ma saawara. Ŋɔ yi tɔ, ŋɔ naa, o yɛn ni o yi mɛla jiŋli. Ŋɔ yɛn ka jiŋli ka o yi mɛ, o yi mɛmi yaa n-wuri nanima, ka wurim afanima, n-wurim gomnanti, ka wurim daabihi, n-wurim simdi, n-wurim dɔɣim, o lala ninsal m-bala. Ka je so yi yiɣisi kpe duu ka che kpiɔɣu naa maŋmaŋ, ka di gbaai wahu ka o ba. N yi biɛɣu ka gu kpe Asada ʒiɛɣu ka o zaŋ o tahi ŋmarigɔŋ tooni, ka bɛ ti m-boli kpiɔɣu naa maŋmaŋ, ka boli Afa Ajura ŋmarigɔŋ, ka bɛ ti ti keesi maa. Bɛ ni di saliya maa Ka Kpiɔɣu Naa Mahimaŋ mini Ŋmari Gɔŋ ka bɛ ʒila Afa Ajura nyaaŋa. Gukpɛɣu Asanda ʒiɛɣu ŋɔ o ni kuli n duulana. N duulana, a mini Kpiɔɣu Naa Mahimaŋ yi ŋma gɔhi baɣi yi dundoli yini ka di yɛn kuhi ka mali alaasani ka shi ŋmali kuna. Ti ni ŋme jiŋli ŋɔ, ti ni ŋme li Afa Ajura suhuyuri ni a bi di zuɣu ŋɔ ni a yi tuhi ninkuri soli nyin di dama tiŋa, ti ni ku o zaŋ kpali. Ni a yi puhi jiŋli a nyin mi ka a vo tasibaha doon shee yiriba ama yi ʒiya tasibaha bela o nuuni tasibaha din bi sali ni so n Duuma Naawuni mi anabi ka di sali ni afa yɔ ŋɔ ni doon shee yiriba a yi ʒiya tasibaha bela o nuuni ŋɔ ni a lahi puhi jiŋli a nyin kaliba a nubihi. Ni a yi vo tasiba ni haram n-nyɛ li, ti ni ku o zaŋ kpa li. A yi tuhi nuu ku so yi dalim o tiŋa, a paɣa yi puɣi saɣim na ŋun di zaŋ gbali a tiŋa, ŋun zaŋ zali zuɣusaa ka zaŋ zali, ti ni ku o zaŋ kpa li. Yi gbaai Dagbanli o bɛ o, ehe, zuŋɔ goli biɛɣu pihita yini kani, dabisi gbaagi alahiri ka n yɛli ya ŋɔ. Di sa di di eh, di piligu m-bala. A yi kpe jiŋ maa ni, a yi be jiŋ maa puuni ka Afa John tahi CPP mi Dagbamb daa bi mi ka bɛ yɛn vooti naa ni su o daaliwuma shɛli zaa kamani lama shɛŋa ka zibimbili diri lama shɛŋa kamani vooti ŋɔ n daa yɛn ka ŋɔ na ka lama shɛli a ni o bɔri o kpambali kam tabili tariŋ tam naa maa ni ku bɔri shɛli di ka yi gba yɛn bɔra ka yi chaŋ ka o ti yɛn ti bi zali adaka dibayi n zuɣu man bɔrila naa yaa ka zaa di tiŋ maa zaa zaa yɛn vootimi O ni bɔri so maa. O ni bɔri so maa lala n daa nyɛ gomnanti to ka afa yo ti kana nyin ŋun nyɛ CPP to o ma bia n-nyɛ a nyin mi ŋun nyɛ dee a nyɛla dee Islam to a mi afa yo yi ku kpe hali a nyɛ musulimi n be jiŋ maa puuni ka di lee nyɛla o yɛliya ka a nyɛla supporter CPP ŋun kara jiŋ maa ŋun bo daliri kara Islam. Islam tinim ka o zaŋ kpali zaa ka zaŋ kanna chɛmi ti tuhi o tinim daa chani tuhiri maa mi kana n ti kana n kana o mini Shehu Shishi Shehu Yiriba maa yaaŋa n daa bala O ni kanna ka afa boli ti minti, m-boli saakasaaka minti, m-boli nyaanshɛɣu minti, m-boli tishiɣu minti, m-boli saɣinarigu minti, m-boli labanshɛɣu minti, m-boli chaŋni minti. Fɔŋ kam ti daa laɣimya. Afa Anjura n-daa boli minti. Eeh m-boli minti ŋɔ ka ti laɣinda ti daa gari kpɛri boori ŋɔ nayili ka o ti yɛli ka shɛli zuɣu ka goliya fulaan bili ŋɔ maa o kamani o ti saɣim adiini n-yɛli ni wudi kani. Ka o kali o ti zaŋ li saɣim ya ŋɔ. Zuŋ bɔla ŋun yɛn zaŋ o zuɣu na ka m be shɛri o. Wai afa mani ŋɔ to a yi ku zaŋ o zuɣu ti bee ka a zaŋ o zuɣu bee ka a zaŋ Shehu Shisi zuɣu na nti sɔŋ mani a jura tooni. Lala ka Naawuni yooi alizanda ka a kpe. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ka m be shɛri o ka o vaai wai afa mani ni zaŋ o zuɣu ti sɔŋ. Ka bɛ yɛli, Timmiya yi daaʒiɛfu ni. Ka ti tim ti daaʒiɛfu ni sampɔɣu sampɔɣu. Di saha ka liɣiri na mali dariza, ka ti laɣim li pɔŋ 15 n-zaŋ pɔŋ anu n-chaŋ Power House ti daa booni li Gbungbun Duu nti ti paai birashi ka bɛ kpihi buɣim ya ŋɔ ka deei biraaf ti ni munchi nɛma dini tahili na. Ka ti chaŋ ti zaŋ ti yɛ ti bɔri ni fɔŋ yaa gaza bɛ niŋla light up mi kalo ka ti yɛn tuhi maa n-zaŋ pɔŋ pia n-chaŋ Asahi n-daa nyɛ yiŋɔ polisi kpɛma ka ti zaŋ paagi o ofiisi ni nti yɛli o yɛ fulaan do so m-bɔri ni o kana ti saɣim adiini yiŋɔ ti yɛn niŋ ŋme o li kpe bɔye ti bi yɛn tuhi o ti yɛn kari o mi ka viigi o buku ka zaŋ pɔŋ pia maa zaŋ niŋ. Ka labila yiŋa ka ti zaŋ amaana loori bila bɛ zaa chaŋ ti yiŋa n-chaŋ filling point nti ŋma kuɣa pali o loori maa ka che ban gbubi suhi karantianima lɛbihi mi ka yɛ ti yɛn tuhi mi ti shiri paai ka mi ka bɛ puhila jiŋ naa ka naai bi wazifa ka o du o loori maa zuɣusaa ti niŋdi waazu. O ti yɛn nya ka bɛ niŋ laati kɔbu ka ti di gili o yiŋ, Kumiya, kumiya, kumiya! A lamya, a lam. A mi mi kani o yiɣimi tiŋgbani yaa ka o kpe tiŋbaŋsim daa bela Naawuni sani. Eeh m be n-wo yɛtɔɣa maa labi. Di saha ti ni niŋ lala ka m be shiri o kuli ti yɛli m ma Samata bɛ zaa chaŋ kpe o maa. O ma dɔɣiri o, M ma, n ni yɛli ni a yim wudi yɛtɔɣa ni, a yim Naawuni nyabu yɛtɔɣa ka a zaɣi ka niŋ li maa. To man shɛro yɛn zaŋ mikaro zuɣu ti sɔŋ n yɛn zaŋ mikaro zuɣu ti sɔŋ afa tooni bee shehu shishi zuɣu n ti sɔŋ afa tooni di saha shehu shishi mi di saha shehu shishi mi mikaro mi shehu yiriba daa ŋmaai foto ka di yili o ma duu. O ma ŋun kpɛri ti yirigi foto maa, m ma Sabata ŋun yiri foto maa ti yɛli, Tɔ! Shee yiriba maa, shee yiriba maa bɛ ni walii n-nya a ni yin di shɛhi ma ti jaani fali. A mi ka di mi nyɛ mi karo. Tɔ insha Allah di yiɣisi nya walii n-shiri nya a nyin shi di shɛhi ma ti jaani fali. Ka daɣiri kani. To insha Allah a mi ka di bi nyɛ mi kano. Sheri yi dolila n gbunni yina, sheri yi chaŋ o ti zaŋ mi kano zuɣu. Bɛ Shehu Shishi zuɣu ti sɔŋ Afa tooni, di ni yɛsi nya walii yɛsi nya bɛ ni zaŋ o zuɣu ti sɔŋ tooni. Allahu akbar. Allahu akbar. Ka ti si chaŋ ti taaki, Labashɛɣunim daa beni, ka Saɣinariginim beni, ka Nyɔhinim beni, ka Chaŋnim beni, ka Chishignim beni, ka Saasaanim beni. A mi mi Karo tiŋgbani daa yaai ko kpee, ka ti yɛli o yiɣimi shɛm ni o kpe loori maa lɔŋni, ka ti ŋme n-wurim loori maa. M bia she so ŋun yɛn ni o yɛn zaŋ afa zuɣu ti sɔŋ bee Shehu Shisu zuɣu ti sɔŋ afa tooni, nimaani ka ŋun pun maai. Pɔi ti ti yɛn baŋ ni nimmɔhi n-nyɛ li ka bɛ sara di gili ti Naa Mɔkahi ni malifanima ni soojanima n-labi ti ti ya gaasi ni saa m-be shiri o ŋun pun kpi. Ka ni yɛ bolo ku Chɔ maa ku o mana Ŋun kala. yɛn ŋma zuɣu maa. Ŋun yɛn ŋma zuɣu maa. Di saha tam shɛli soojanim ni polinsi ni sara di gili n-labi ti ya gaasinima ŋɔ. Di saha m-be shɛli ŋun pun maai ŋun mi ni yɛn noo n-tahi mi karo zuɣu ŋɔ bee Shehu Shisu zuɣu nti sɔŋ Afa tooni ŋɔ. Ti yɛm ti zomiya, polinsi kanna, soojanim kanna, ka daadam kpi ka ti zɔri ka vur o, ka o vuri ti nya ka ti chɛ o labi kpim maa sɔŋ. Ee, n yi biɛɣu ka soojanim chɛ ni polinsi chɛ n-gbahiri niriba n-chaŋ ti gbaagi Afa. Bɛ ni daa gbaagi Afa n-zaŋ o, bɛ ni daa gbaag o nti niŋ shɛl ni n-ti ni o pirigim o nɛma. Afa Anjura yɛtɔɣa ŋɔ. Ee, ni o pirigim o nɛma. Bɛ ni daa ni o pirigim o nɛma, ka ti guui ti muɣi takɔro, ka o yɛli, To yi daa fa n-nyɛ ma, ka bɛ ni m-pirigim ti yi zaa ni yi lihi niŋgbuŋ ni, yi yi bi ni fukumsi ti haramu n-nyɛ li. Ka shɛb guui ti, amaa ti ni daa bi guugi. O ni daa pirigi daa kani n-daa be o bɔɣu ni. Ee, ka Salimanja bi zaa kpiya. Ŋun bɔhi, Afa, ma mi nyin ya ni tim ka ka a ni piri shɛŋa ŋɔ ni mi ka o di n-gari ba. N yi biɛɣu ka doro gbaag o ka bɛ zaŋ o ti ashibiti kurili ŋɔ ni, bɛ daa na bi me ashibiti palli ŋɔ. Ka bɛ zaŋ o tahi ka yihi sooja zaɣ yino ni poligu zaɣ yino, ka bɛ zaŋ o ti sɔŋ dɔɣita maa, ka zaŋla o gbali yiŋga n-niŋla cheeni niŋ zaŋ ti ga garo, ee, ka gul o. Di piligu ka di tɔɣisi ya ŋɔ, Naawuni di chɛ ka n di ya yɛtɔɣa ŋɔ zɔlinsi zaŋ o goli dɔɣi pihita yini kani. Namba wan, tɔ din daa wabi naam maa, ka di bemi ka bɛ ti zaŋ o bahi, ka di beni ka Rijɛla Misa Aruna kpambi nabia n-daa nyɛ o. Ka ŋun niŋ di jiranbiisa zum maa dari kam, o chɛla zaandiɣu ti puhi jiŋli. Ashe o ni puhi nimaani maa di muɣi a faajura. Ashe Naawuni ŋun duu bɛ kuli ŋmɛli na gaŋ maa n-nyɛ o. Sokam dol o mi. O ti lahi kpuɣila m ba nam n-kpuɣi Naa Nabi bɛ zaa chaŋ ti o maa nti pahi ŋuna a faajura ka bɛ chaŋ regional office. O ti yɛli ni o bɔrila regional minister ka regional minister yina n-ti puhi o ka o bɔhi o nyin nyɛ ya ŋɔ regional minister ŋɔ yɛli ni mm wula ka a bi kana ti puhiri jiŋli ka chɛ ti puhiri zaambiɣu a ka jiŋli a ka jiŋli regional minister ŋun yɛli o ŋun a fa a ku tooi baŋ ni n ka jiŋli. Domin n Duuma Naawuni ŋun du na maa na gaŋ n-nyɛ o. A ku tooi baŋ din ka jiŋli. Ɛɛn, n ni puhiri maa, n Duuma Naawuni ŋun du ka maa nyɛla o duu, jiŋ ka maa nyɛla Naawuni duu. Di zuɣu a ku tooi baŋ din ka jiŋli. Ka a faajira dihi o nuu yiɣisi n-kana ti boli ti minti. Saakasaka minti, Tisiɣu minti, Lamashɛɣu minti, Saɣidarigu minti, Kalipɔhim minti, Chaɣikuku zuɣu minti, ka ti laɣina buu ka o ti yɛli ka zoli zuɣu ka n laɣim ya ŋɔ, ka shɛli zuɣu ka n laɣim ya ŋɔ. Ni laɣim ya maa, wee ka soli zuɣu ka n laɣim ya ŋɔ, ya ŋɔ di jiranbiisa munafiki n-nyɛ o. Di zuɣu ti bomi daliri n-yiɣisi o ya ŋɔ. Ka ŋun bɔŋɔ tahi o dina ka bɛ di bi niŋ, ka ŋun bɔŋɔ tahi o dina ka bɛ di bi niŋ, amaa na n-ti vaai shɛli o ti yɛn niŋ shɛm n-shɛli niŋ o kuu n-shis o paawa. Yiŋɔ kom kani, di saha ka kokpaɣu daa lahi be yiŋɔ maa. O kom ka yiŋɔ, ti zaŋla kom ka yiŋɔ niŋ o kuu ka ti be hee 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 n-yi biɛɣu ka ti puhi Idi jiŋli ka di jiranbiisa maa o ni daa kuri o piɛri n-zaŋ yili ka ti ŋuni ka ti ŋme kpe o gooi lɛbihi karantianima. N di chaŋ radio office n-ti ŋme n-kabi radio ka polinsi guugi ka ti ŋme n-kabi o ni daa regional minister ni daa kɔri binkɔbiri ni o sa tari biɛɣuni ka ti yirigi binkɔbiri maa zaa. O daa wubisi piɛri ka ti gbahi binkɔbiri maa n-chɛ n-ŋahi bɛ zaa. Yaa fa ni maŋ shɛm maa. Ni to torotoro nima o ni daa wubisi torotoro ka ti ʒe bɛ ka bɛ kabi o duu n-kpe nti ʒe o dufeya ka ʒe o dollars. Koi. Gɔmnti ni mali suɣulo maa ka gɔmnti ku shiri ka bakɔi tariga ka ti tam naai ka bɛ di niŋ ya ŋɔ zaa careful ni ti kpɛm duli ni ti kpɛm duli ka ti kpɛ duli ka bɛ gbahi niriba di ni ka bɛ daa kum baabila biiga la eh di ni ka bɛ daa bu looya yiri maa maŋmaŋ n chibi o zuɣu la. Alaikum salam di zaa eh. Niŋgbuna bɛ wa na ti duya. A kpɛna ya wali ni yɛtɔɣa ka tɔɣa man nyɛla Dagban dɔbba ni ti shɛhi shɛli ka yɛri ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni kɔŋ maabu ki zaa zaŋ yi maŋ wasira di tolila a ni daa ti n vali. Ka daa be tiŋgbani ŋɔ ni, ka ti mi niŋ su ni niŋ ti nyahi ni. Di daa kani, di zaa tiŋgbani fitina n-nyɛ li. Gbali ni bɔɣiri ni duli n-do tiŋ ŋɔ ni ka ŋɔ na. Shee yiri maa kɔnsi n-daa ŋma tiŋgbani ŋɔ nima. Shee yiri maa ni shee tiŋgbani zuŋɔ yuun pisopɔin m-bala. Shee yiri maa n-daa ka ti suhu ku gbali ni bɔɣiri ŋɔ. Kɔnsi ni ŋma diriba ŋɔ, ŋun daa suhu kuli. Kum daa kuri Dagbaŋ shee maa n-daa ka ti suhu kuli. Wali yi ni yɛtɔɣa ka ti tɔhi kani tiŋ na. Di zuɣu a ni kpi maa di niŋ dɛdɛ, a gba ni wum a tariga. To, di saha ka bɛ yɛli ni bɛ gbahi niriba.